Gwanwyn tragwyddol. Cynorthia ni y bore yma I droi atat unwaith yn rhagor a cheisio dy bresenoldeb ar ein heilwydydd ac yn ein calonnau. Wrth ni gyflwyno'n hunain yn hwylaidd I ti y bore hwn. Diolchwn I ti fod yr atgyfodiad gwirthiol blynyddol eto ar waith. A bod y liliwen fach a'r cennin Pedr sy'n harddu'r cloddiau a'r gelltydd yn ernes bod dyddiau gwell I ddod. Mae'r ardd unwaith eto'n gyffro I gyd a'r garddwr mawr wrth ei waith. Fel yr wyt ti'n goleio ac adfywio'r byd o'n cwmpas, gwefran calonnau, pelydran ni at ein heneidiau, a bydded I thegni bywiol eginon obeithiol yn ein bywydau, fel y gallwn innau, o anobaith a thywyllwch ein geiafau, fod yn gyfrwng I thallu gweddnewidiol di. Par ni brofi'r wirth y gwanwyn hwn, a chael cyfle I chwarae rhan frwd yn ei hamlygu, yn enw Iesu, y Crist sy'n gwneud pob peth o'r newydd. Amen. Wel bore da I chi. Rydyn ni ar drothwy Dydd Gwyl Dewi. A chan ymod i'n gweinidogeithi yn eglwys annibynnol Blaen-y-coed, ynghyd ag eglwysi eraill, felly ni ddim llai na dechrau'n haddoliad bore yma gydag emyn mawr elfed. Cofian gwlad ben llywydd tyrion, dy gyfiawnder fyddoi grym. Diwrnod wedi iddo ragfynegu ei farwolaeth a'i atgyfodiad, aeth Iesu I ben mynydd, a mynd â Pedr, Iago ac Ioan gydag ef. Roedden nhw yno ar eu pennau hunain. Dyma olwg Iesu'n cael ei drawsnewid o flaen ei llyged. Trodd ei ddillad yn wyn llachar yn wynach nag y gallai unrhyw bowdwr gylchu fyth ei glanhau. Wedyn dyma Elias a Moses yn ymddangos o'i blaenau yn sgwrsio gyda Iesu. Dyma Pedr yn dweud wrth Iesu, athro, mae'n dda cael bod yma. Gad I ni godi tair lloches, un I ti, un I Moses ac un I Elias. Doedd ganddo ddim syniad beth roedd yn ei ddweud go iawn. Roedd y tri ohonyn nhw wedi cael siwt ofon. Wedyn dyma gwmwl yn dod I lawr a chai o'i cwmpas nhw. A dyma lais o'r cwmwl yn dweud, fy mab annwyl I yw hwn. Gwrandwch arno. Yn sydyn,
Dyma nhw'n edrych o'i cwmpas a doedd neb i'w weld yno, ond Iesu. Rydyn ni'n adnabod y darn uchod o Efengil Marc fel y Gweinidog, wrth gwrs. Mae'r un stori i'w chael gan Mathew a Luc hefyd. Mae'n stori rhyfedd, yn dywi. Ac mae'n stori mae esbonwyr yn gyffredinol yn swil iawn o'i dehongli. Un rheswm am hynny efallai yw bod hi'n stori sy'n llawn symbolau crefyddol a diwylliannol. Y cyfeiriadau at y mynydd, y goleuni dwyfol, ymddangosiad Elias a Moses, cynnig Pedr i godi pebyll yn gysgod iddyn nhw, y cwmwl nefoledd a'r llais dwyfol. Bydde'r symbolau hynny yn atseinio yn meddyliau i ddewon y cyfnod, ond maen nhw fwy tywyll ac astrus eu cysylltiadau ni heddi felly. Ond wedi'r storom o ddelweddau, meddai Marc yn sydyn dyma nhw'n edrych o'i cwmpas a doedd neb i'w weld yno ond Iesu. Mae'r digwyddiad sy'n dilyn yr hanes am Iesu yn rhagfynegu ei farwolaeth a'i atgyfodiad yn amlwg yn ymges i ddisgrifio rhyw brofiad ysbrydol cyfriniol dwfwn a gafodd y tri disgybl yng nghwmni Iesu, profiad dadlennol a gadarnhawodd ei sylweddoliad o wir natur ei hathro a'i harglwydd. Profiad a'i newidiodd nhw gymaint ar gweddnewidiad y buon nhw'n dyst ohono fe. Mae'r hanes trwy'r gyfeiriadaeth at y proffwydi yn pwyntio am yn ôl i hanes a thraddodiadau'r Iddewon. Ond mae hi hefyd yn hanes sy'n pwyntio am ymlaen at weddnewidiad arall sydd yn yr arfeth, y gweddnewidiad sydd eto i ddod, y gweddnewidiad yng ngardd yr atgyfodiad. Wel, mae'n Dydd Gwyl Dewi fori. Y cyfle swyddogol, blynyddol i ni ddathlu ein hunaniaeth fel Cymrian, hetifeddiaeth ysbrydol a diwylliannol. Fydd na ddim goryndeithiol enni, na nosweithiau cawl mewn festriodd, na nosweithiau llawen mewn neuaddau pentre. Ond fe fydd yna gan i Gymru, ac fe fydd yna ddigon o fara brith a fficer y man a chawl cennin yn cael ei bwyta ar eglwydydd ei gwlad ac ar eglwydydd Cymreig ar hyd a lled y byd mewn siŵr. Mae Dydd Gwyl Dewi'n amser ei ddathlu wrth gwrs, ond mae'n gyfnod sy'n gallu codi'r angst cenedlaethol hefyd. Mae'n gyfnod sy'n gallu codi'r gofid a'r pryderon parhaus na sydd 'da ni, a mae'n dyfodol fel cenedl yn wyneb grymoedd economaidd a chymdeithasol yr oes. Ond mae'n gyfle hefyd i ni atgoffa'n hunain o un thema ganolog yn ein hanes ni fel Cymru. Bod newid wedi bod yn ddeinameg cyson yn ein hanes ni. Ar ŵyl Dewi Sant, rydyn ni'n cael yn hatgoffa am yr holl seintiau hynny a greodd Gymru ei fwyn, yswedodd Lewis Valentine. Gallid dadlen go gadar mae yn oes y saint y creuwyd Cymru. Yn ystod oes y saint fe weddnewidiwyd Cymru ac fe osodwyd seiliau cadarn ar gyfer diwylliant Cristnogol, Cymraeg a Chymreig sydd wedi llywyrchu yma ar hyd y canrifoedd. Gwlad y Llannau yw Cymru a mae'r Llannau hynny dros 500 mlwydd oed a maen nhw'n parhau i ddiffinio daearyddiaeth ein gwlad. Mae'r penwythnos hwn yn gyfle i ni gofio bod Duw ar hyd y canrifoedd, gyfnod ar ôl cyfnod, wedi codi unigolion a grwpiau a mudiadau, ton ar ôl ton ohonyn nhw, a weddnewidiodd Gymru yn enw
Iesu o Nazareth. Gallwn ni nodi twf y mynychlogydd yn oes y tywysogion, pan ddath yr eglwysi mawrion, cranna, cartrefi, gwasanaeth a gweddi, yn ganolfannau economaidd, canolfannau lles a chanolfannau disg. Dath diwedd ar y mynychlogydd, wrth gwrs, dan deyrnasiad Harri'r Wythfed, ond yn sgil y diwygiad Protestanaidd a egni'r dadeni disg, cafwyd lle i athrylydd cyfieithwyr y Beibl a weddnewidiodd y wlad Drychefen. Yna, fe gewn ni anghydffurfwyr cynnar yr ail ganrif ar 15 yn fydyddwyr ac annibynwyr ac undodiad a mwy, a gyflwynodd newidiadau crefyddol a gwleidyddol pell gyrhaeddol. A dyna chi Griffith Jones, ym Adam Bevan ac arloeswyr eraill, mudiad yr ysgolion Sul, a sicrhawodd bod y Cymru erbyn troad y 40 ganrif ar 15 gyda'r genedl mwyaf llythrennog yn Ewrop gyfan. Gallwn ni fy mlaen a rhestru cewrir diwygiad Methodistaidd, traddodiad rhyddfrydol oes Victoria a'r twf a fi yn yr ymwybyddiaeth gymdeithasol yn ystod yr 20fed ganrif, ond yna ddigon o hanes am y tro. Nicola Machiavelli, medden nhw, ddywedodd, na ddylech chi fyth golli'r cyfle sy'n cael ei gynnig i chi gan argyfwng. Nawr, rwy ddim am funud yn awgrymu fod Machiavelli yn ŵr y dylid roi pwys mawr ar ei athroniaeth e. Ond mae eiriau yn ein gwahodd ni i bwyso a mesur y sefyllfa gyfredol i ni gweld yn hunain ynddo fe yng nghanol yr haint yma. Gallwn ni ddim osgoi newid. Mae'n anorfod. Ac yn sicr fe fydd yna newidiadau mawr yn mywyd crefyddol Cymru yn sgil yr argyfwng hwn. Y cwestiwn sy'n ein wynebu ni fel Cristnogion yw hwn. Sut allwn ni ddylanwadu ar y sefyllfa gyfnewidiol gyfredol i wedd newid Cymru unwaith yn rhagor yn enw Iesu o Nazareth. Mae dyn ni gyfle nawr i edrych y tu ôl i'r hanesion, y mythau, y symbolau, yr athrawieithau a'r dogmau, i weld Iesu fel nath Pedr a Iago a Ioan ar fynydd y gwedd newidiad. Yn sydyn, dyma nhw'n edrych o'i cwmpas, a doedd neb i'w weld yno, ond Iesu. Wrth ni gofio am y Nawddsant a dathlu yn treftadaeth gyfoethog, fi'n siŵr ein bod ni gyd yn gweddio gyda Lewis Valentine. O deiau dydd pan fo a welon Duw yn chwythu eto dros ein herwau gwyw. A'r cryndir cras dan ras cawodydd nef yn erddi Crist, yn ffrwythlon iddo ef. Anheniaeth fwy na gorfoleddus hoen yn seinio fri, heiddiannau'r addfwyn oen. Ond cyn i ni glywed yr emyn bendigedig hwnnw, dewch i ni glywed cerdd gan y pryfardd a'r cyn artherwydd Jim Parknest, sydd hefyd yn dwy'n delwedd yr ardd i'n meddyliau ni. Gweddi cenedl. Arglwydd cenedl ac iaith a diwylliant, gwared fi rhag y farwolaeth sy'n rhwd pechadurus, a rhag hunanladdiad yr ysbryd hesp. Arglwydd y proffwydi dianrhydedd, dyro awdurdod y byrdeb, rhag fy mwrw ben dra mwynagl dros greigiau angof. Arglwydd y wyrth yng Nghana,
achub y wledd. Arglwydd cwm Cedron a Gethsemane, dyrod y law ar ambell un y mwlch y brad sy'n twmblo tincian y tal rhwng ei fysedd hir. Arglwydd atgyfodiad y Gwanwyn, fel mair yn yr ardd, gad i mi dy gyfarch fel garddwr. Dros Gymru'n Gwlad, o dad yr uchafwn gryf, y wynllan wen a roed i'n gofal yn ni. Dam ddiffyn cryf a'i cadw o'n ffyddlon byth, a bwyd i'r gwir ar glan gael yn